Oke, balik lagi di channel kami, dan kali ini kita akan membahas tentang kulkas satu pintu dari brand Mydian. Seperti terlihat dalam video, dari satu pintu ini mempunyai dua tipe warna, yaitu merah marun dengan blue purple. Kulkas ini digaransi selama 5 tahun kompresor, serta ada nomor customer care di POP dalam kulkasnya. Kulkas ini juga dilengkapi dengan deodorizer buat menghilang bau, kemudian diapraknya juga bisa kuat sampai 150 kg karena berbahan dan bergelas. Lanjut ke bagian dalam, kita coba buka yang merah. Kulkas ini full kompartemennya benar-benar penuh, banyak. Di atas ada kompartemen untuk menyimpan telur, ada kayak misal tempat buat keju, buat kita naruh bumbu-bumbu masakan. Juga poket-poket dalam pintunya itu bermacam-macam ukuran, jadi bisa botol besar sampai botol kecil bisa masuk semua. Ini di bagian pintunya itu sudah cukup tebal, jadi tidak mudah pecah ataupun patah di kemudian hari. Dan juga untuk karet di sini, gasket sealnya ini bisa dilepas, jadi memudahkan kita untuk membersihkan atau mengganti di kemudian harinya. Lanjut di bagian kulkasnya, ini terdapat dua rak dan bergelas semua seperti yang saya katakan tadi. Per satu raknya bisa kuat sampai 150 kg, dan ini hitungannya kacanya tebal. Kemudian di bagian bawah ada tempat sayur dan buah. Ini lumayan cukup besar, ada buku petunjuk stak atau garansi di dalamnya. Lanjut ke bagian chiller, ini adalah tempat untuk menyimpan daging. Kemudian di freezernya itu tebal ya, double, jadi emang untuk kualitas bahan sudah diperhitungkan supaya tidak mudah patah. Tempat untuk bikin es batu serta full freezernya seperti ini. Kemudian yang menarik di sini adalah cara pengurasannya. Kita tidak perlu mematikan kulkas ataupun mencabut listriknya. Jadi ini temperatur bisa digeser kanan kiri. Kemudian untuk pengurasan kita tinggal tekan bagian tengahnya di sini saja. Ini switch lampu nyala ketika pintu dibuka dan akan otomatis ketika pintu ditutup. Ini kopi sebagian besar fiturnya tadi dari bagian depan kulkasnya. Oke, mungkin segitu saja yang akan kita bahas di kulkas ini. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa subscribe.